Pamiarsa, Karangasem pacang nglaksanayang pemilihan kepala desa utawi perbekel pilkel ring 51 desa warsa 2022. Sajeroning nabnabin pamargin pilkel inucap, Dinas Pemberdayaan dan Masyarakat Desa, DPMD Karangasem, marumin para ketua Badan Permusyawaratan Desa, BPD, saking soang-soang desa. PLT Kepala Dinas PMD I Komang Agus Sukasena kasarengin Kabid Pemerintahan Desa I Gede Kanika Setiawan maosang, paruman para ketua BPD puniki kalaksanayang antuk nabdabin pamargin pilkel serentak ring 51 desa. Karencanayang pilkel serentak kalaksanayang bulan Mei warsa 2022 sane jagi rauh. Paiketan dane nguduhang majeng BPD mangdane digelis ngwentuk panitia pilkel. Pinih ungkur ring tanggal 6 Desember BPD sampun ngelingang para perbekel. Santukan selehin 6 bulan sadurung masa jabatan puput, kapatutang sampun mundur. Saking panitia antuk selanturnyane pacang anut ring kawentenan penduduk. Pamekas majeng penduduk antuk wilangan 3000 diri, kasiagayang pitung diri panitia. Raris majeng wilangan langkungan ring 3000 diri, kantos 5000 diri, kasiagayang sia diri panitia. Raris majeng wilangan langkungan 5000 kantos 9000 diri, kasiagayang 11 diri panitia. Pet prade wenten sane langkungan 15.000 diri patut kasiagayang 15 diri panitia. BPD taler madue amongan sane lianan inggih punika nureksain pawentukan panitia inucap. Yening kapanggih pikobet, BPD mangda digelis nguningayang miwah nglaksanayang paruman sareng BPD tiosan. Yening putusan durung sida kapolih, pacang kalanturang kantos ka kecamatan miwah kabupaten. Pet prade durung kapanggih selah pamargi indik kepanitiaan wiadin teknis, janten pilkel ring desa inucap kaandegang. Eka Parananda, Bali Post nguningayang.